Фи махуэр фӏыуэ, си лъэпкъыу дыхэхэ. Фэр щхьэкӏэ фестивалым сыхэтурэ фестиваль тесхынущ, ауэ къэмыжэ ипэкӏыжэ фестивалым ипэкӏыжэ хэкум къикӏа хьэщӏэхэмкӏэ фэр щхьэкӏэ сыуэршэрын сызоӏэ. Япэкӏыжэ дызэрыцӏыхумэ, дэнэ укъикӏа, хэта уащыщ жыпӏэмэ, дызэрыщӏэнщ япэкӏыжэ, си гуапэ хъунщ. Сэ Мыекъуапэ сыкъикӏыгъ, Гъукӏэлӏ Сусан. Илъэсищ ыпэкӏи Хэусай фестивалым сыкъэкӏогъагъ. Джыри ятӏуанэрэу мы къуаджэм фестиваль щызэхащэ. Джыри мы фестивалым сыкъеблэгъэнэу хъугъэ. Адыгэ хэкум, атэжъ чӏыгум куп ин хъоу тыкъикӏыгъ, тигуапэу тыхэтынэу, тыхэлэжьэнэу. Мыщ фэдэ фестивальхэм, Левент, ори ошӏэ, мэхьэнэ ин зэрахьэ. Мыщ лъэпкъ щызэхахьэ, лъэпкъ нэӏуасэ щызэфэхъу, ныбжьыкӏэхэр зэрэлъэгъух, щызэрэшӏэх. Етӏанэ тапэкӏэ ахэм янэӏосэныгъэ лъагъэкӏуатэ. Мыщ адыгэ мэкъамэ щэӏу, хымэ цӏыф лъэпкъэу къакӏохэрэм адыгэ макъэ, адыгэ гущыӏэ зэхахы. Етӏани непэ орэдыӏо къэшъокӏо закъоп адыгэ хэкум къикӏыгъэхэ къэбарыжъхэр, адыгэ лъэпкъым итарихъ къаӏотэнэу орэдыжъхэм ямэхьанэ, орэдыжъхэм язэхэлъхьакӏэ къаӏотэнэу ащ фэдэ къэбарӏуатэ шыкӏэпщынэо ӏазэуи Нэгъой Заур къэкӏуагъ фестивалым хэлэжьэнэу. Кӏэлэцӏыкӏу купэу Щыгъыжъый къэкӏуагъ мы фестивалым хэлэжьэнэу. Ахэм яадыгабзэ хэткӏи щысэтехыпӏ. Тыдэ щыӏэ дунай, тыдэ щыӏэ адыгэхэмкӏи дунаимкӏэ мыхэр щысэтехыпӏэх мы сабыйхэр. Хэти исабый ащ фэдэу адыгабзэкӏэ ыгъэгущыӏэмэ, тилъэпкъы неущрэ мафэ иӏэщт. Арышъ, ахэм зэкӏэхэми щысэ атырахынэу мыщ къеплъытхэм закъыфэзгъазэмэ сшӏоигъу. Сабый цӏыкӏух, цӏыкӏу дэдэх, ау ныдэлъфыбзэр агъэбзэрабзэ. Етӏанэ къэкӏуагъэх ансамблэу Удж зыфиӏоу Тэхъутэмыкъое районым щызэхащагъ. Ащ адыгэ мэкъамэ нэмыкӏ къырагъаӏорэп. Ахэми орэд, орэдус цӏэрыӏохэр, пщынэо ӏазэхэр ахэтых, Къэлэкъотэкъо Инвер ахэмэ япащ. Етӏани тигъус орэдӏо ныбжьыкӏэу, мэкъэ лъэш иӏэу Цышэ Заретэ ащи орэд дахэхэр къыӏощтых. Арышъ, фэдэ фестивальхэр хьаламэтых. Хьаламэтых сэ сэӏо, сыда пӏомэ лъэпкъыр мыхэмэ яшӏуагъэкӏэ зэпхыгъэ, зэкъот мэхъу. Ули, зыгуэрхэр сыноупщӏынущ, ауэ уэ псори жепӏам пэжу жысӏэнумэ. Ныджы мыпхуэдэ фестивалхэр, мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр, программхэр сытми, ди адыгэ лъэпкъыр нэхъ гъунэгъу ещӏри, абы щхьэкӏэ сэ сэ си цӏэмкӏэ фэри гугъу фихьащ, мыбы нэс фыкъэкӏуащ. Мы фестивалым яужь итахэми, организацэ ищӏами, хэкум къикӏахэм сэ си цӏэкӏэ тхьэразэ хузоӏэ. Икъукӏэ ди гуапэ хъуам. Тэ адыгэ ӏоф ыуж уитэу, адыгэ лъэпкъым уфэгумэкӏэу, угу фэуз зыхъукӏэ, сыд фэдэ гъогу кӏыхьэ зэпыпчыгъэми къины хъурэп. Пэж, пэж бар. Мары Уджыхъу Марет къыӏухьагъ Щыгъыжъыем ятхьаматэ. Ошӏэба? Нтӏэ, нтӏэ. Къэбгъэпсэлъэн ари, арба? Арышъ, тэ тшӏохьылъэп, тэ тыгукӏэ тигуап, тэгушӏо. Гъогу кӏыхь къызэпытчыгъэми, адыгэу хэхэсым щыӏэхэр агу фабэу къытпэгъокӏыгъэхэшъ, къин, къинэп, псынкӏэ, дахэ, дэгъу. Тхьэм иджыри мыпхуэдэ гуфӏэгъуэ махуэмкӏэ дысхуригъазэ жызоӏэ. Опсэу, Левент. Си гуапэ хъуащ. Етӏуанэр къывжетӏэнур Адыгэ нэмыс. Адыгэм и хэкӏым, и нэмысым, и нэхъ лъаем и гугъу ищӏ арас. Алыхь лъапӏэшхуэм дызэрылъэпкъыу ди нэмысым лъае ищӏ. Адыгагъэ, адыгагъэ дыщэ, зэми щӏасэ уи уэрэд яус, зыхэтыкӏэ къабзэм и дамыгъэ, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ Адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Къытхуонурыр ар мыкӏуэдыж вагъуэ, ар цӏыхугум гуапэу нылъоӏэс. Къыпщырехуэ дунейм и нэфыр, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Иуигъащӏэ дызыхэтыкӏэфӏым, фӏыгъэлъапӏэу зытхуэр ар фӏэхъус. Къыпщырехуэ гуэн дунейм и нэфыр, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Нэхъыжьыгъэ, нэхъыщӏэгъэ пашэу, щэн ӏэдэб нэхугъэ гъащӏэ пэж. Лъэпкъым и шыху хэмыкӏуэдэу, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, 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 хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Къайсэр епха Хеусай къуажэм фестивалым щхьэкӏэ дыкърагъэблэгъащ. Зы сыхьэт нэужьынкӏэ программэр ежьэну догугъэ. Цӏыхухэр хуэм-хуэму къекӏуалӏэу щӏадзащ. Мыпхуэдэ фестивалхэр хэкум ирехъу, мыбыкӏэ диаспорэмкӏэ ирехъу, цӏыхухэр зым зым зыӏуощӏэ, зрегъэлъагъу, зрегъэцӏыху. Хэкумкӏэ къикӏа уэрэджыӏакӏуэхэм, Тыркумкӏэ щыпсэухэм сэ сщӏэрэ ящӏэхэр, я пшынауэхэр сытхэр зыхуэзэурэ сытурэ ныбжьэгъу зыхуохъухэ. Ныги хабзэр бзыпхъэмкӏэ хуабжьу щхьэпэщ мыпхуэдэ фестивалхэр ирекӏуэкӏыну. Алыхьым гъащӏэ къыдит мыпхуэдэ фестивалхэр тлъагъуну, дыхэтыну, фестивалхэр иредгъэкӏуэкӏыну. Ауэ фестивалхэр иребгъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ фестивалхэм къыщекӏуэкӏхэр цӏыхухэм ящӏэжын хуейщ. Абы щхьэкӏэ бзэр ӏей дыдэу докӏуэдыжыр ар догъуей. Бзэр цӏыхухэм егъэщӏэжын хуейщ. Бзэр кӏуэда нэужьынкӏэ адрей къэфэнри сытынри псори цӏыхум ӏэщӏэкӏынущ, лъэпкъым ӏэщӏэкӏынущ. Ар дыгукъеуэс. Ар адыгэ цӏыхубзхэм, адыгэ унагъуэхэм я къалэнщ, ахэр фӏыуэ ягъэзэщӏэн хуейщ, абы фӏыуэ тегуплӏэн хуейхэщ. Бзэр кӏуэдыжа нэужьыкӏэ псори кӏуэдыжынущ. Къафэу къыдэкӏа гупым къызэрыфэм сыт къикӏми имыщӏэмэ, а къызэрыфам зыкӏ зыгуэрэ къикӏыжаӏым. Ар езгъэщӏэнур и бзэращ, и хабзэращ, и бзыпхъэращ. Ар щызигъэщӏэнур и унагъуэращ, аткӏэ хасэращ. Араси, си гуапэщ мыпхуэдэу фестиваль Алыхьым куэдрэ дыщызригъэлъагъу, куэдрэ дызыӏуищӏэ, куэдрэ дысхуигъазэ жызоӏэ. Уэйрай, синэр топтызэ, уэй, уэй, мыгъуэ, мы сигу мызагъэм сэр мыгъуэ, сигъын къыстыхьыну мыгъуэт, уэй. Эй, лъагъуныгъуэ, лъагъуныгъуэ, уэ си псэ закъуэ, сыту къарууфӏэ мыгъуэт, уэй. Эй, лъагъуныгъуэ, лъагъуныгъуэ, уэ си псэ закъуэ, сыту къарууфӏэ мыгъуэт, уэй. Эй, лъагъуныгъуэ, лъагъуныгъуэ, уэ си псэ закъуэ, сыту къарууфӏэ мыгъуэт, уэй. Сыту къарууфӏэ мыгъуэт, уэй. Сыту къарууфӏэ мыгъуэт, уэй. Фыпсэу, Тхьэразэ къыхух. Тхьауегъэпсэу. Değerli sanatçılarımız Selahattin Çitil ve Göker Şengül için tekrar güçlü bir alkış alabilir miyiz lütfen? Çok teşekkür ediyoruz. Sesinize, yüreğinize, ellerinize sağlık. Адыгэ хэкум тыкъикӏи куп ин тыхъоу Хаусай фестивалым тыкъэкӏуагъ. Джы мы утыгум къихьащт кӏэлэцӏыкӏухэм тиныдэлъфыбзэ агъэбзэрабзэ. Мы сабыйхэм адыгабзэ зэрашӏэрэ хэткӏи щысэтехыпӏэ ыкӏи хъопсапӏэ. Тикӏэлэцӏыкӏу дышъэхэм ӏэгу инэу тафтежъугъау, театральнэ купэу Щыгъыжъый зыгъасэхэрэ адыгэ лъэпкъым иартист гъэшӏуагъэу Уджыхъу Марет. Щыгъыжъый шъукъеблагъ. Evet yine Maykop'tan bizleri onurlandıran miniklerimiz şimdi sahne alacaklar. Şırji Çocuk Tiyatro Grubu sizlerle efendim. Гур зэпыкӏыгъ, шъыпкъэр ракӏыгъ. Сидунае тхъагъо сэ сыхэкӏыгъ. Ситыгъосагъэм зысшӏуеушъэфы. Неущ губжыгъэр бгъунджэу къысэплъы. Къысфэнэжьыгъэр непэрэ маф. Сызэрэщыӏэр сэджы зы маф. Жьы ухъугъ, узищыкӏэгъэжьэп. Удэгу, улъащ, сыкъыпфэежьэп. Уегъэзыгъ, зыкъыоспэсрэп. Нэшъу ухъугъ, сӏэ къыострэп. Уиӏэ бгъашӏэ, зыкъыпфэсщэйрэп. Унасыпынчъ, сыгуи огъужьрэп. Жьы сыхъугъ, шъыпкъэ, къытебгъэфагъ. Хьазабэу сщэчыгъэмэ сагъэмэхагъ. Гъогоу пфыхэсхыгъэм слъэ зэпикӏыгъ. Нэпсэу пфезгъэхыгъэм нэшъу сишӏыгъ. Зыдэсэшӏэжьы, жъажъэ сыхъугъ. Сэ къэсымышӏэзэ сапэ уишъыгъ. Гугъу мыухыжьым сыригъэзыгъ. Синасыпыгъи тхыдэм естыгъ. Уигъашӏэ кӏыхьэми, уинепэ кӏэкӏы, мэкӏэ-макӏэзэ сэлъэгъу плъыкӏэкӏы. Джы щымыӏэжьхэм о урялӏыгу, неущ сежьагъ сэ, укъыслъымыгу. Укъэмылъаӏу, укъызэхэсхырэп, уигъыбзэ макъи сэ джы сӏотэжьырэп. Джа зэрежьагъэу уахътэр орэкӏо, пагэу зысӏэтзэ, непэ сэ сэкӏо. Нэпэнчъэ лъфыгъ, мо зэ къэдаӏу, зыпфэзгъэцӏыкӏурэп, къызгурыгъаӏу. Уятэжъхэм тыгъэм сыфагъэдагъ, тхъагъуи гукӏаи адэсщыӏагъ. Щэпсыр къыпӏучъэу орэдкӏэ успӏугъ, кӏуачӏэу сиӏэжьымкӏи непи усӏыгъ. Пфэкӏыгъэ гъогу узэрыкӏуагъэр, силъыпс джы нэс узгъэкъэбзагъэр, цӏэу къыостыгъэр ары зепхьагъэр, пагэу дунаем ухэзгъэплъагъэр. ӏэкӏыбы сыпшӏымэ, акъыл зимыӏ, къыохъулӏэщтым гъунэ имыӏ. Сымыгъэлъапӏэмэ, адыг, къэдаӏу, уиӏэп неущи, къызгурыгъаӏу. Къытфэгъэгъу! Къытфэгъэгъу! Адыгабзэр, гъогу нэфынэу къабзэ, насып нэгоу дахэ, осы гъогоу махэ, кӏэлэ джэгоу чэфы, пщэсы лъэгоу шъэфы, сабый ибэу хые, шыикӏащэу пкъые, уиныбджэгъумэ убзэ, уиджэгъогъумэ бгыбзэ, гъэбэл мафэу къерэщ, шыблэ макъэу орэщ, сэ сиощт, сищхы макъ, сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу, сыщыгъаӏ, сыгъэпсалъ, ущыӏэфэ сикъалъ.